Kulumakli siya ilesil ikakwa Jesucristo hoy si baom San Mateo. Rabiam resil nakikiyemang tara lakwas agwitzin utshik takwilishik na ilokagwe. Outlain ninkiere chirakeb lishik niki ilok ere utchistihok tirshem liniki raptasin ere. Rinakla ishak relash kahole chushil yukwa linashk echak lisaqe sashbene linkausep hokwil usep chor. Utnashk echak lihap sashbene litike hokwil linkatike chor. Yutla ish niki raib kahkwil niki rauk ere karule kahkamongkil tekul. Wainka tabi hokan ahkwi niki shmanu eblak titsoltoh. Utkwi niki keish sailalek chol kahkwi leras eritzin kaput chikru niki banu. Wainka tabi hokan ahkwi niki shmanu ebli makaish pabar. Sakalak bi ere eru hole chushail yukwa sakal reru. Ratin likakwa Kulong ni
jal kacho